Sominda radangalong environment day ketalon pona sonsi kedam tang wo signify porni karbiang long arlo prek jama di malong tame talon dun la sonsi Abarim KPLT Chingri asong pendame thengpia klim ke agency World Environment Day ketalon dun la sonsi Abarim KPLT Chingri asong atumta diphu pen manjadak milestroxy pen kheroni an thengpia klim towara kung eponsi World Environment Day ketalon dun Thengpi pen mesen oxygen longpon la an chot kali arwi la pen botor bokanta me isen la si thengpi kerai koma bang akinang sot pusi pachini pon tum KPLT Chingri asong ne tum tame bangsor ni pache tonun si pini bangso thengpi aklim ke lo athe thengpi aklim ke nang ko la lo eli tum oxygen bendang lo kaprek asai munit afan akime la pen munit monor pudat de la pen jontu jonwar stame bangso kiba thengpi aklim ke pen kadok we ason kaprek awar sai kimis la pen imithang ok afan same kimi seni pusi mathadam World Environment Day ni chotle thengpi aklim ke edunangji kali apor ke doling thengpi aklim ke epona sai dengji puta pachini pontu aningkan bang stami ketalon po di panitum bor iji nilitum asong pen la sorni chot lapukali belek apor hustami nilitum lapuson thengpi arong ka videt along anabang ke towara lom tabe la so por kali de hetame apor ka pre hetame tum klempon bomji la pen ke labang so thengpi arong ki e pen ajok la kadok we misen la pen ke palir sengi pansi por ipon halapu akhoi puta LP school along tame UKY asong pen patir piponsi thengpi aklim ke e la pen loke charlia hin chorok tok amai ke deng pon Nilib UKY asong amai pu Elvin Kropen SDB Velson Kropen ke pachini pona tengke akhoi puta LP school along kaviason do olang bench desk table pen ke chenglo kaviason do olang lasi prabjin pen Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangla pen education in charge EM Richard Tokbiatum RDN pon vek nang pusi pachini pon quality education polong pen itum langdam puludang te tadakya sabso akadure dolang lasi Yasimet sumaratum logacherli along bodang te non adine kai ke floor along kangni prong la pop sona porkalidat lasi Yasimet bench desk tame kadure tetan la pen isilang dam pang te teacher tum tame Yasimet local atum tibok tere tum yong si dak itum nili belong tame do polodang te juparni tame tum daklu gacherli ahem mema henuma la pen sumartum ke kupipisi kidu bisu machelang long jis La pen quality education ke pado vekji lepute local aphansi teaching appointment piponte methu muchoji athe nonta kheroni pensi nangke toy a teacher nang join det pen ha hem damjui hi thi roilo ke wangwi la pupulote quality education cheman un e choji puta UKY asong pen ningje pon non amat bang school along ke student setame bang thokep sosia student do la pen da kenang sot non ni tu mahin pen mate managing ahin pen ka Chingri dun thuke la hanlo counselors or mate education department ahin pen stame bench desk sabang kidure ni tum long do kasila abang ni tum aphan bang school along kirap kitu mate nangapali ji aphansi ni tum managing ahin pen stame Chingri Choki hola pen Sonjit Crow Karbiang Long Live